fesilafai, ia, e ala i le soifua maua ma le lagi e mama i lenei taeao. Ia, e i ai lou leo faatauvaa e ofo alofa ma faatalofa atu i le aiga o le Faatuatua, ia, mai lava i ona mauga seia oo i ona iu, mai lava i lana auauna taitai aoao, ia tainane foi le Komiti Aoao, ia, e faafeiloai atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, a ia tumau atu pea le viiga, ia le ou le galuega, ia, o Iesu Keriso lea. I lenei taeao, ia, faamanuia tele le Atua, ia, o le taimi faapitoa lenei, ia, e lagiina ai le viiga, faamaualugaina ai le viiga o le Atua i lenei taeao. Ia, ou te iloa lenei taeao o lau faia le tatou tatalo, feagai tatou ma le tatou faamalosiau i lenei aso e ala i tiute ma feau ma galuega o le a feagai ai le aiga o le Faatuatua. Lo matou Tama e o i le lagi, la matou sauni e tatalaina le kanona a lau afio, le fale teuoa, manatu ma lagona, ina ia tapenaina ai ma faaauupegaina ai la matou savaliga, e le gata o le soifuaga lenei, ae silisili le faamoemoe ua uma ona e saunia mo i matou. Pai mai lau auauna o se mea faigaluega e vaivai ma le faatauvaa, tauaveina o lou finagalo i lenei taeao. Faamanuia le Atua i lou aiga i le Faatuatua, ae sili nisi foi o lo o maua le avanoa i luga foi o lenei polokalame, ia avea le Atua lau Afioga, ia pau atu i le loto ma finagalo avea o se eleele lelei, ia tupu ma ola ma fua mai, saunia faatasi ai i matou i lena taeao matagofie. Viia oe Iesu e le aunoa, faafetai i lou faafofoga mai, ona o lou suafa ua ole ma valaau atu ai nei. Amene. Te iloa le se tusi o le a maua ai se vaega foi o le tatou leoleo taeao, ua faaautuina ai foi le leoleo taeao i lenei taeao. O le a maua lea i le tusi Evagalia a Mataio lona mataupu e 25, a o lona fuaiupu e 6, o lo o i ai se vaega o faaautuina ai lenei aso. Ou te manatu o le a faitauina mai totonu o le Afioga Paia a le Atua. A ua oo i le tulua o po, ona sau ai lea o le alaga, faauta ua sau le fatoā faiava, inā o ia outou e faafetaiaʻi ia te ia. Te iloa le tāua o le faataoto lenei e Iesu, o lo o faamatalaina ai taupou e toa-10. O taupou sa tapenapena, o taupou na galulue faatasi, o taupou na finafinau, o taupou na tauivi, ina ia mafai ona pine e ala i le faamoemoe i le faatali atu i le malaga mai po o le afio mai o le Tupu Silisili po o Iesu Keriso, o Ia o le Matai. A tatou faitauina le fuaiupu muamua seia faagata mai i le fuaiupu lea e 8, talitonu o lo o i ai se vaega taua e ala i le tapenapenaga a nei taupou e toa-10. Ae o le fuaiupu le 13, o lo o taaofai ai le vaega o le feau i le taeao lenei, ma faaautuina ai le faamalosi mo tatou, le aiga o le faatuatua i lenei taeao. Fai mai le fuaiupu e 13 i le mataupu lava lea, o lea ia outou mataala ai, auā tou te le iloa le aso po o le ituaso e sau ai le Atalii o le tagata. Na faaautuina lea o le faamalosi i le taeao lenei, sauni ua lata mai lo tatou Matai. Sauni ua lata mai, ua puupuu le taimi, ua puupuu vaivaa, ae tatou vaaia le afio mai o Iesu Keriso. Atonu o le vaega lea o le Tusi Paia lea e faamatalaina ai ma faaautuina ai lenei taeao, i le tulua o po, o le taimi pito sili lea ona see ai le moe, taimi pito sili lea ona vaivai ai le pupula a le isi auauna, ae o i ina na iloa ai le auauna mataala, na iloa ai taupou popoto, na iloa ai taupou sa tapenapena, na iloa ai taupou na sauniuni. Aisea? O taupou mataala na tapena ua lata le taimi e afio mai ai Iesu Keriso. Fai mai lea o le autu, sauni ua lata mai, ua lata mai lo tatou Matai. Pe a mai se tatou amene. Fai mai lea o le aposetolo i nei, Roma le mataupu e 8, a o lona fuaiupu e 18, auā o lou manatu e le tatau ona faatusaina le tiga i nei ona po ma le manuia atalii pe a faaali mai ia te i tatou Keriso. I le tapenapenaga lea, e le faigofie. I le tapenapenaga, na ui se auala fita, na tapena i se auala faigata. Aisea? Na tapena mo nei, e le moa taeao. Na tapena o nei e afio mai ai Iesu. Ae toe 100 tausaga le umi ma le mamao. O le eseesega la lea o le tapenaga o taupou ia popoto, toalima o e popoto ma taupou e toalima o e valea. Fai mai lea o le aposetolo, e le faatusaina o tiga i nei ona po. Aisea? O taupou popoto e le faalogologo tiga. E le faalogologo tiga, ae na tapena ma le loto finau, na tapena mo le loto tele e ala i le feau ma le galuega ua valaauina ai. A tatou o i le tusi lea o Roma o le mataupu e 8, o i ai se vaega taua, a o lona fuaiupu lea, le upu a le aposetolo, aua o lou manatu e le tatau ona faatusaina tiga i nei ona po, ma le manuia atalii pe a faaalia mai ia te i tatou. E le i faalogologo tiga, taupou popoto e toalima, o e na onosai mea tiga. Ae fai mai le aposetolo, o lou manatu, e le tatau ona faatusaina o tiga i nei ona po. Le ata o le taimi lenei, o lo o e soifua ma tatou ola ai, le ata o le feagaiga fou. Ae fai mai le aposetolo, pe afai tatou te tiga faatasi ma ia, ina ia faamanuiaina foi tatou faatasi ma ia. Fuaiupu le 17, mataupu lava lea e 8. Lona uiga, a le mafai ona tatou tiga faatasi ma Keriso, e le mafai ona faamanuiaina oe ma au. Tai pei o taupou popoto o e na onosai, e i ai le manuia atalie e faaali mai. Amene. O taupou e toasefulu, e tasi le auga ma le faamoemoe. Sa tapena ai taupou ia e toasefulu, na tapena i le afio mai o le faatoa faiava, po o le malaga mai o le Matai, po o Iesu Keriso, lea o le a sau. Ae se i tatou vaavaai la i le sauniuniga o taupou ia e toasefulu. E iloa taupou popoto, e iloa ai taupou valea. O taupou popoto na ave o latou suauu faaleoleo. Pe a aumai se tatou amene. Taupou popoto na onosai mea tiga. Fai mai lea o le vaega lea, lea ua tatou i ai i le Tusi Paia, taupou popoto, ia e toalima, e le gata e onosai mea tiga, ae na ave o latou suauu faaleoleo. Na tapena ai, na tapena nei e afio mai ai le faatoa faiava. O a suauu faaleoleo? Roma o le mataupu e 12, fuaiupu e 12. Ia olioli le faamoemoe, onosai puapuaga, e finafinau le tatalo. Mafuaaga lea, o taupou ia e toalima na tapenapena i le afio mai o le faatoa faiava, na ave o latou suauu faaleoleo. E le faalogologo tiga, na tapena nei e afio mai ai, po o le a le umi, e eseese tapenapenaga. Ae tasi lava le auga ma le faamoemoe na tapena ai, o le afio mai o le Mesia po o le Matai. Amene. Fai mai lea o le Tusi Paia nei, e le gata e olioli le faamoemoe. Na olioli le faamoemoe. Le toalima lea, na i ai le faamoemoe. E le gata o le faamoemoe, ae na onosai. Na onosai i tiga, e le i faalogologo tiga. Atonu na timu lena po, pe na ai e namu, le lelei se moe, ae na manatunatu i le Atua e fia vaai atu i lena taeao e matala ai le lagi, ae afio mai le faatoa faiava. Leaga e i ai le faamoemoe. Fai mai na onosai puapuaga. A o le isi vaega lea, ua tau ona mou atu i totonu o le aiga o le faatuatua. Pe a aumai se tatou amene. Ua tau ona leai se faamoemoe e faalogo atu i mea e tutupu mai i le lalolagi, ua toe ai na leai se faamoemoe. Ae fai mai le aposetolo i nei, olioli le faamoemoe. Amene. Onosai puapuaga. Ua tau ona mou atu le onosai i puapuaga. Ua tele mai o upu matala tagata e ala i le galuega a le Atua, e ala ia te oe ma lou aiga, ua amata ona e toilalo. Aisea? Ua amata ona leai se onosai i puapuaga. Ae o suauu ia, lea sa tapena ai taupou, e tusa o le faamoemoe e fia vaai atu i le afio mai o le faatoa faiava. E le gata e onosai i puapuaga, ae finafinau i le tatalo. O le isi vaega taua lava lea, ua tau ona mou atu i totonu o le aiga o le faatuatua, o le tatalo, o le finafinau i le tatalo. A o le taimi lenei, ua tupu mai ai faafitauli ma tatou vaaia, ua leai se toafilemu i le lalolagi. O le taimi lenei e faamaopoopo ai lou aiga, faamaopoopo ai le Ekalesia, faamaopoopo le fanau, ina ia finafinau i le tatalo. Amene. E le gata la i lea, o taupou popoto, olioli le faamoemoe, na onosai i puapuaga, na finafinau le tatalo. O le vaega la e lua o le feau, taupou valea. Taupou ia e toalima, o taupou popoto e toalima, na ave o latou suauu faaleoleo. A o taupou valea, e leai ni suauu faaleoleo. Amene. Tele tagata kalesia po o tagata lotu ua o ese ma le lotu. Aisea? Leai se suauu faaleoleo. Tagata muimui i mea tiga. Tusi lea o Teuteronome o le mataupu e 8, 40 tausaga, na toe faaoao ai e le Atua lona nuu i le vao. Tele tagata na faaumatia ma fasiotia i le vao. O tagata muimui, tagata le talitonu. Ae o le mafuaaga lea, na valea ai taupou ia e toalima, e leai ni suauu, e faitio, e muimui, e faifai upu i le galuega a le Atua. Ae fai mai, faatusaina i tagata paie, tagata ua leai se mafaufau, faatusaina i le Tusi o Faataoto o le mataupu 24:30. Faamatalaina i le poto o Solomona, fai mai na avea ia mea ma mea na aoaoina ai o ia. Na ui ane i le fanua ma le tovine o le tagata ua leai se mafaufau. Lona uiga, o le taupou ia, sa tapena faatasi i le afio mai le faatoa faiava, a le mea ua tupu, leai se mafaufau. E faamaualuga, e fai manatu, e muimui, e faalogologo tiga. Mafuaaga lea na toe o atu ai taupou ia, ia e popoto, o lava outou suauu ma matou. Ae fai mai le toalima le popoto, e lelei ona outou o e faatau, e le lava outou ma matou. Ae o se tala e faanoanoa ai, ina ua foi mai, ua tapuni le faitotoa. Ua leai se avanoa. Aisea? Le mataala, le tapenapena, le finafinau, le onosai, e tusa o le polokalame ma le valaau ua aumai e le Atua e tatau ona tapena ai. Fai mai lea, o le mea lea ua tupu i nei, ua tali mai o e popoto, ua faapea mai, ne i le lava i matou ma outou, ae lelei ona outou o e faatau mai ni a outou, ua latou o e faatau, ona sau ai lea o le faatoa faiava, o e ua saunia foi, ua latou ulufale atu faatasi ma ia i le tausamaaga. Viia le Atua. Te iloa foi o le ata lea o le galuega a le Atua. Fesili lenei taeao, o i ai se suauu faaleoleo? O lava lau sauniuniga, o lava lau tapenapenaga, pei ona faaautuina ai le feau, sauni ua lata mai. E le mo le vaiaso lea po o le tausaga lea, o le taimi lenei tatou te sauni ai, tatou te tapena ai i le afio mai o Iesu lo tatou Matai. Amene. O lea ia outou mataala ai, aua tou te le iloa le ituaso po o le ituaso e sau ai le Atalii o le tagata. Taupou e toalima, taupou e mataala, e le i faalogologo tiga, na olioli i le faamoemoe. E le gata i lea, na onosai i puapuaga, na finafinau i le tatalo. Taupou valea, e leai ni suauu. E leai ni suauu faaleoleo. Ae fai mai ina ua toe foi atu, e le gata ua ulufale i latou sa tapenapena ma sauniuni, ae ua tapuni le faitotoa ua leai se avanoa. Le aiga o le Faatuatua i le taeao lenei, o le a lau tapenaga o lo o e tapena ai? O e tapena e pei o le tapena o taupou o e popoto e toalima, o taupou valea, o e sauniuni, o lava lau suauu, e te faatali ai, o lava le suauu o le faamoemoe, o lava le suauu o le onosai, o lava lau suauu i le finafinau i le tatalo, ina ia mafai ona saunia ma tapenaina i tatou i le faamoemoe. Sauni ua lata mai lo tatou Matai. Ona o Iesu. Amene. Ua faia le tatou tatalo. Lo matou Tama i le lagi, viia lau afio i lau upu i lenei taeao. Ua to matauina ai finagalo ma o matou loto. Aemaise le Atua ia faamalosia ai la matou savaliga i lenei aso, e ala i tiute ma faiva ua e totofi ai matou. Ia avea lau upu ia pau atu i se eleele lelei tupu ma ola ma fua mai loto ma finagalo, ina ia saunia ma ia alualu ai pea lo matou faatuatua, e tusa o lau valaau ua e valaauina ai matou. Faamanuia i le aiga o le Faatuatua, aemaise i se tasi ua maua le avanoa e faafofoga ai i lau upu i lenei taeao. Le Atua aua e te tuuaunoaina. Ia tumau atu pea ia te oe le viiga, nei ma aso uma e oo atu i le faavavau e faavavau lava. Amene.